Kiroto kia mutaana umwe na riitwa Tony Mwongera gia gutuika murigitani nikionekete kuremwa gukinyanira, bubumanitie nawe kuremwa kwona kanya ga gwita cukuru ya kuthomera ngugi iji. Mutaana uju uria athomagira cukuru ya Leta nteere cia Igembe athiririe mwakene jwa 2021, indi mwankira narua atwire nja atireta cukuru. Nachokerete nandi na kuromba utethio kuuma kiri antu ba wendi bubwega kenda omba gwita cukuru na kuingia wirigiro bwawe. Maithori na kithikiro kia muciari akiraithiria kiroto o kia mwana gwake, uria ethiritwe agitutaniria na kwirutaniria aburu nikenda athoma, gikithi na mbere na kuura gia utuika ndagitari. Uni ndi aim yakwa ng'ang'anite ita riu rionthe, ui mbendete kubwithia nursing, na ukilugira nursing ni nkunyia maisha yakwa yakabua. Ukuji bwa mucii uyu wamwe na aturi bukionaniria ati kithomo kia mwana uju kumenyekana ta Tony kithiritwe gi gia kinyamara kinene, na mwanka wa 2021, Tony akuruka agwete grade ya B minus, no indi mwanka thaino atikwea kwibunga na university. Uuni gwekwa ikuuna nku kithakene mwithene, ngatakia yakwa muntu apa kibarua kutue iria, ngatwira ng'ombe ciaku, kantu karia nkona gaka ingata nkongerwa kinya ni, kinya mengera yongwa, arimu bambibirwa kiao, bambira, "Mama, isawa, mwana athome nontu no mei." Kumania ndi mwanka unkinyite, mwanka ndakinya thaa ii indi ni ndaire inya wirigiro ndaikirira. Ang'ang'anite auni kwawa ibarua micii itha, ete nyona bebute etoneana, birara ona akeya, tukaria. Ndeta nyona u cukuru inya ndacia mbia arimu bandira, mwanka ndathiri class 8, ndawata 327 marks. Ntari inya wirigiro no buri kuboita secondary, antu bawatana, banchangira, ndaendu cukuru ingi na urira yetawa Leta Secondary. Ndikwendu Leta Secondary ndathoma na thina iu yonthe, ngitethethacua ni well wishers tu, na antu ba area ii, na witi inya nkibaromba, na mama akiromba, na kona inya bia kona kuma kikwendia nku. Ndathire secondary mwaka jwa 2021, ndari na grade B minus. Iita riu rionthe mbithiritwe ndi mucii, twairie uume, nontu mama thaa ii ena miaka 64 agukura. Atona ucio bonthe na arocio utiwe utumba utegemea kana no unturene ii. Mwanka uu ndiite ndi mucii uu ndatere wirigiro bwakwa, ndonanga inya maisha yakwa jathukire. Athomete na thina, mwekuru uju aciumitie akuna tuluku na gwita kibaruene na utueria, indi kaana ka buru au gakinyite, ni Mwathani ugikinyithitie au gakinyite, indi kawete na mbembe ya buru biu. Mwana nathirire nawata grade B, grade ndiria nawatire gwatuika nakwenda gwita university, na mwanka uu indi twarorete tutwacia wirigiro na tukona tuti na bwa kwethia, tuti na untu buria tumba umwithiria nikenda omba kuthoma. Indi romba aria Tony wamwe na aciari bake na kinya aturi bake, ni ati natetherue nikenda aibunga na university kana kinya cukuru ya mantu megie urigitani, nikenda athomera kithomo giake utuika ndagitari na athi na mbere na utethia mugongo. Muntu o wendi bwega na ntethie ruria mwana wakwa itu ni athome. Ntonda injumuka mantu niu jonthe ka ndenda mwana wakwa athoma antethia. Wendi bubwega bututetherie mwana uyu, agia gutethuka, ntuura yetu yatethuka. Mwana uyu wetu, o ntuura yetu, nathomere na thina buru, na Murungu aramutethia arakuruka. Ibweni kiao itubwikira Murungu bukareka mwana uyu kithomo giki akiurira nthi. Agia kuthoma kiu akwenda kuthoma, ai ndaktari, twinthe agatutethia. Nkiromba utethio kuuma ki well wishers, muntu uria wenthe ukibu buru ambwithirie maisha yaya yakwa. Uni nkienda gutetherua join either university kana KMTC, kenda mbwithie nursing. Nkuromba antu ba wendi bubwega, barikie narua, batu ibu kiao, batutetherie mwana uyu wetu. Uni ni nkumwona uu buru agiakwona, agiakuthoma na akauma kintu gikiega, kinya ni nkethirwa nkiwira cio maishene yakwa, kinya nkethirwa nkieta riu nontu bwa kuthonyia family yetu uti ungi uthomi, na inkuromba buru antu ba wendi bubwega batutethie buru batukirira. Kuma Kabachege North, Peter Nicholas Chabari.